Аҕалар албан ааттаах суолларынан Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах Дьокуускай, Мирнэй хайысхатынан автопробег айана салҕанар. Кыттыылаахтар бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһун таарыйан аастылар. Александра Григорьева кэпсиир. Үөһээ Бүлүүгэ Улуу Кыайыы сүүрбэ сылыгар анаан биллиилээх скульптор, сэрии бэтэрээнэ Анисим Прокопьев оҥорбут буойун саллаат пааматынньыгар гирлянда уурдуттан саҕаланна. Бу ахсынньы 26 күнүгэр Бүлүү бөлөх улуустарын общественнай тэрилтэтэ төрүттэммитэ. Биһиги бу бэйэбит санаабытын общественнай гражданскай инициатива быһыытынан этиилээх тахсыбыппытын Мария Николаевна өйөөн бу улахан 23 киһиттэн састааптаах улахан бөлөх бүгүн массыынанан айаҥҥа турунан сылдьабыт. Сыл-хонук аастаҕын аайы уоттаах сэрии кыттыылаахтара аҕыйаан иһэллэр. Биһиги улууска түөрт хаалбыт бэтэрээннэртэн бу күн Савва Николаевич Түүлээхэп, Ариана Аввакумович Конобулов кэлэн ыалдьыттары, оҕолору, нэһилиэнньэни кытта көрүстүлэр. Биһиги кырдьан хаалан ким баарын көрөн билбэппит, көрбөппүт. Онон уопсан дьоннор элбэхтэр. Онон бу түмсүүгэ сылдьан үөрэбит. Биһиги улуустан Афганистан, Чечня сэриилэригэр 60 саллаат сылдьыбыта. Көрсүһүүгэ бу сэриилэр бэтэрээннэрэ кыттыыны ыллылар. Биһиги Чечня сэриитигэр сылдьыбыппыт. Аны икки тыһыынча сыллаахха эбиэттэринэммит билигин уопсайа бу Үөһээ Бүлүү улууһун үрдүнэн 60 тахха киһи баар. Билигин бокуойдаах уолаттар кыттыһар сылдьаллар. Онтон автопробег кыттыылаахтара бэтэрээннэргэ сэмэй бэлэхтэрин туттаран, көрсүһэн, туруоруммут сылларын ситэн салгыы Ньурба улууһугар айаннаатылар. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.